Tame bana ba thareng sengwana la matala le mokgatla. All right, le hone le ke le saretse mohlare show. Ba matla re ke alu. That's an alu tree mathalane. Okay guys. Di alu tse di a fapana. O ska for ke alu tree wa no tse a go pha engwe le engwe wa e shumisha. All right. A re ke boleleng ka ile hone. Ba le re ke segopha, ba le re ke go gopha. Akere. So, rena mohlaro ro bitsa mathuba di gale. Goba thoba di gale. O tlo na le gore ga geno ke mo kae mohlare o šomišwa la bana basadi ba le ba baimana a kere majitša le ja mae lena le ja protein ntšintšintši ya go se lokele mmele ge le ithwele ke ra gore protein le gore nka be o ija ge o le moimana ke dinawa fela ja lena le ja mae ke mokana ngwana o gola ka lebelo a sa le ka madibeng and then go tla go ba difficult that's why go tla cesarean lately because lena le fo ja nto ngwe le ngwe a kere ya ile e fetile mo go lena so go šomišwa mohlare gore ngwana a kgone go tla bonolo go se ka ba difficult ana gape ba le ba go ba le sebabo ke ra sebabo sela ba bangaka re tin fish ho etša ba sa kone le bana sekgalaka bo ngwana bo tšona sebabo sa lapanta a re mohlare wa lena sure all right gape okay lampona gore ke se ntšhitše bang ba bangwe lebaka le lena gore ke se ka baka la botša gore mohlare e šomišo bang goba re dire bang ke gore motho wa fihla mola a tomole mohlare o ka moka a sešile ba bangwe bompša fela bojato le go konana le go se loke bana ba kgoši gape ga re no tomola ra kona ba bangwe wa wa šomiša fana nako eo ga nke re bana ba kgoši please ra le kgopela and gape a re tsebe mehlare ya fapana ba bangwe o fore ga gešo se gona ka nako wa se lebelela gabotse gore o se ka tla hwetse le gore o dirile diphošo dikgopa tše di a fapana go na le dikgopa tše di high blood tšela tše sesenyane tše italana so wa di bona tše dinnyane and le di lekane go lekane go bohlokwa gore o itsebe gantši ke fela kere nke le kgopela batho ba ile gore ba di tseba ba kgone go le thuša le se ka fone gore lena le tlo no di thuša bana ba kgoši all right okay ka se ka ba ka bolela ka kudi bana ba kgoši ga ke fetša go bolela ka segopa se ga ke re gore le mphouneleng lena le tlo mphounela he ga ke sere ke tlhogana go diregang ga ke loma ke teng go diregang maoto 1 2 3 4 le rata free consultation le thomeng ka go patela pele le tlo mpolediša a ke bolele nna ke bolele ke nyaka pula molomo already ke lefile free information e tswa mo go nna ke le rata gore wa kgoši tata e ra re šalang gabotse